Kanazoé Service et Humour Famille présente le film La trahison du peuple du 27 novembre au 3 décembre 2023 au Ciné Burkina. La trahison du peuple aux séances de 18h30, 20h30 et 22h30. Entrée 2000 et 2500 francs CFA. Quand on aime la vie, on va au cinéma. Ayem dat n yɩ tẽngã. T'a yɩ tẽngã. Na n tɩɩmã tẽngã tʋ. Aba la fo togame kɛ sʋʋb bɩ? Ka le tõe n le yɛls n togs bãmb ye. Pa togame yɛɛme. Ayo. Rak saba yãmb pɔsda. Ka le tõe n le yɛls n togs bãmb ye. M na loog n basa roogã woto. Wakara sẽn da ka sõg maam sẽega kɔa n pʋga d na n yɩ tẽn yɩ moog bala. La vẽer sãn ka fo teem Wẽnega. saam wã. Sɩdu. Kɛ sʋʋba. Wẽnd kɛɛba. Laafɩ bala yɛɛba. Yãnga. Laafɩ a ka noom sã n yẽdɛ a silmiig n sagda teedo. A silmi ned wɛ. A sagda a teedo yẽ ne a pagã. N dat yɩ tẽngã be. Tɩ b na n yɩ tẽngã. Ya bõe maane? Sʋʋba. Mam pa wʋm yella pʋgã. Wa yaa maan woto ye. Yaa b liga fo sõodo. Yaa yaa dabra. Tõnd yita tẽngã. Yaa regl yaa bala woto ha yaa na yɩ ya bala maan wɛ. Tõnd na n tɩɩmã tẽngã tʋ. Pulo yaa ra faa dẽn kẽno. Goamã sẽn lebg modẽ ninga wa tõa sã ka tõnd tɩɩm tẽngã, tõnd na n maana wãna. Ayo. Niigã maana wa fo loorame tɩ tõnd niigã na maan wãna. Ayo, pullo yɛla fra tɩ na n kẽng. Ay. Ha e kelg sõma. Tɩ n yaka. Bãng tɩ fo sã n yika n kẽng tõngã to fo tɛg n yaa sãanbe. Zikãngã togsa. Fo sãam zĩnda ka fo yaab zĩnda ka a tõnd ka tar bɩɩm ne foode. Hakɩɩka. Yaa neb ninsã sẽn tẽem b zʋgd n yaa tẽngã kamba n dat n na n yõog tẽngã bugmã bõmb ne tõnd n yaa beem, tõnd ne fo ka beeme. Ya sɩda. Tõnd ne fo sãn da yaa beem yaa ayda yaa tõnd yagengã tõnd ka yika n kõ fo saka pʋka yaa tõnd kambã fãa ka fo n lugs b zug la tõnd niisã fãa ka yaa ka fo n gub la. Fo n get tõnd niisã ka. Fo n get tõnd niisã yel ka wa ka woto la tõnd ne foo fãa yaa bũmba ye bãng tɩ tõnd ka tar buud zabr ne foo ye, tõnd ka tar religion zabr ne taabe, tõnd religion rãmbã fãa yãkame n yaa bũmba yembre, tõnd buudã fãa nakame n yaa buudã yembre. Fo mam fãng tɩ fo sã n yika n kẽng tẽngã to fo tɛg yaa yamba ka fo tẽnga. A ye rik sɛrɛta ka tɩ leb. Sɩdu. Ad mam baoor na n goma ne mam zaka sabya t'a yeta yaa n yɛɛme na n yeelame tɩ bõe. Goamã m sã n kẽng raagã wã nebã tara maam gesg woto tɩ goamã tar n paasgo. Pullo. Sã n ka mam tɩɩm tẽngã to yaa tɩ tõe tɩ be wa tɩ sõoge. Ayai, raagã yaa tõnd n kõo wɛ. Pullo, raaga yaa tõnd n kõoge tẽngã ka yaa bũmb ka be tẽngã ka tɩ foomã pullo ka naag n nugu ye ba ka tar sẽn yãkda sẽn loalg n koose n ning o nugu tẽngã yaa fo so yaa tõnd n so lebg n kẽes tɩ da tɩ naag taaba tɩ goamã sẽn tar vũn-vũnã n wa tɩ yaa yem ning fãa tõnd bee kaana yʋng la wũntoog tõnd bee fo poore rabeem ka be fo mam fo fẽnda tɩɩm yam ye. A ye kẽe. Fo sãn kell tar y zaam n yam ka tɩɩm yam fo keta tẽm tẽngã neba wuk yaa tɩra n kẽes a t'a maan woto yam yam fo ra loog n tɩ sɩru kẽe yaa tɩɩra. Aye wa tẽeda ne. Siki fãa. Pullo, pullo, woto ne wa yaa bõ sɩngame tɩ wãn wãn meng tɩ wa ya woto la masã wã fo meng na n loogame tɩ tõnd maan wãn menga yẽ niigã menga biismã ãnda na n pĩig niigã. Me fo yaa yɛr yoogã bala fo sẽn da yɛs n ka rat mam looga yaa biismã yĩnga. Kela kaane biismã tõnd na n yũ maan la maan tɩ m data naarmã mosã yũ. Aye tɩ bao bõangã n pẽ kẽngã sɩd zakẽ wã tɩ fẽ sɩd ne bõangã. Wa mam bõangã biis pa ne paam. Are yawa yawa sĩnime yoobenga. Yɛlga fo sãn da bas tɩ pullo loog. Mam na mam meng ka mim na maana so mam pa mam la ka le t'a dɩb tɩ ka biisem la a wa ba fãa mengã ra sagm meng de. Ye fo mimi sabi bãng t'a a yɛrg gĩn-gĩndã fãa wã yẽ sẽn ne wã ka tõnd n ne wã de yaa biismã bala yẽ sẽn ne wã. Wala n yẽ biismã biism yaa to. Tɩ zĩnd.